time to shine. A little patience, it goes far. We've been dancing in the dark, yeah. I clear the sky, hides behind all the dark clouds. Like diamonds in the rough. We're shining through the mud. Soon enough we'll see the sunlight rise up and finally breathe life. Like diamonds in the rough. The shore that breaks the wave, the earth above the grave. There are some things that just don't change. Dream to stay awake and live another day. We try to learn from our mistakes. Like diamonds in the rough. We're shining through the mud. Soon enough we'll see the sunlight rise up and finally breathe life. Like diamonds in the burning tires in a stolen car. I fucked up so bad outside the bar. Heading out as far away I can. Heart is pounding, got so damn out of hand. Doing 90 through the city night. Nothing's ever gonna be alright. Life will never be what it was. Hands are shaking, 'cause now my future is crashing down on me. They try to kill me when I fought back. I cracked the scars with a baseball bat. But justice will never make this right. I need to run and stay out of sight. Had no choice, it was me or them. Now for a lifetime I'm condemned. I have to forget my old set way of life. I go to prison or die by the knife. I hear the sirens, they are closing in. Turn to fast, car starts to spin. Screaming tires, time is running short. I go on foot as my last resort. Running harder, faster than before. Until my legs and feet are sore. Life will never be what it was. My mind is shaking, 'cause now my future's crashing down on me. They try to kill me when I fought back. I cracked the scars with a baseball bat. But justice will never make this right. I need to run and stay out of sight. Had no choice, it was me or them. Now for a lifetime I'm condemned. Have to forget my old set way of life. I'll go to prison or die by the knife.
I'll never back down. I get up, up, up when I'm bleeding, barely breathing. I'll never back down. I get up, up, up when I'm feeling broken and beaten. I've got a fire in my soul, the fear's taking hold, but I can't get control of my own life. I'll never back down. I get up, up, up when I'm bleeding, undefeated. I'll never back down. Down. Abi var hlutir, við gerum betur. Abi var hlutir, lífið er ljúft, gerum því við gott.
Hörðu, þá eru tímatökur byrjaðar ein ferð á hvert ökutæki, ein ferð á ökutæki. Ef þið tótali klúður þessu, til hamingju með það, en ein ferð á ökutæki. Og byrja núna. Kristján Skjóldal í brautinni, þetta gífurlega spennandi að sjá þetta. Þetta svona típist fyrir svona segurlegt mann að vera bara á einhverju fjandar stíði hérna. Og ég held að vera bannaður, já. Nei, þetta er ágætt í ánuskarlinu. Það fyrir ekki að límbera eða eitthvað svoleiðis, ekki að það er límbera. Já. Gástrúndar eru hérna út í braut að leika vifturreiminni sinni. Það hérna er alveg, þetta var ekki alltaf til vara reym. Kallur örum.
kemur þarna á reiðhjólinu, alveg galvaniseraður. Þetta er byggja 4. eða 5. gír. Og við erum komin með breytingu þarna í hægri braut. Viktor sem átti að vera á sínu Chevrolet bíl hérna í keppninni, það var eitthvað að hrjá hann, þannig að hann fékk bara lánaðan bíl hérna út á bílaplani. Svona til þess að fá að vera með, af því að hann var búinn að borga keppnisgjaldið og þess.
nú svo merkilegt að það var hérna kom stratt af vatni úr tösklunni en hvort að þetta bara síðan var að þóa einhvern veginn daginn eða hvað en hann var svo sem geta þess að það eru 30 lítrar af kælivöku á svona tösklu og annan 2 lítrar af smjörolíu þannig að þeir geta ekki lekið eða svoleiðis. Það er náttúrulega bara mýta sem á enga stóð í veruleikanum. En þetta er bara ferskva. Kannski er hann bara þóan í morgun eða lent í töllu. Það er ekki hefinn alveg séns á því. Þið sjáu hvað Páll tekur sig vel út þarna. Hann hefur aldrei verið mikið möttudýr en hann er nokkuð gott möttudýr. Svona á svona mottu sko. Start hjá Frikka í sjálfu sér en viðbragðið hjá hann var 5.07 á móti 5.35 hjá Eyva og þeir eru á topp 5 hérna yfir sennilega bestu viðbragðin í dag allavega þannig að það er gaman að sjá þetta. Flotta ferðin hjá Kristjáni Stefánsinni 0.46 viðbragð, langbesta viðbragði hérna í dag og 5.61 sem er bara klimpa klukkutími.
setið þið uppræð 6-10 og 5-0-0-4. En þetta var fín ferð, hann var þráð bein og flott, þannig að hann kominn á beinu brautina eins og það stendur og fer vaðanvalist niður í 4 sekúndur núna á eftir. En hann á En okkur vantar 2 bíla í DS-flokki eða OF eða hvað þið viljið kalla. Þetta svakalegt. Okkur vantar Hlyn og Viktor og Leif í tímatökur, en Leifur víst út, það eitthvað að hrjá hann, og Gulli náttúrulega.
eftir af áætluðum tímatökum fyrir keppnina. En okkur vantar 3 eða 4, okkur vantar Skjóldal, okkur vantar Gulla meðal annars. Þeir hafa 10 mínútur til að koma upp og stimpla sig inn.
476 viðbragð, 476 viðbragð, það bara gargandi snilld. Það Sam og Kristján Stefánsson áfita best, þannig þeir deila því allan í bíli. Það eru með besta viðbragðið. Kristján Skjóldal að gera sig kláran að koma, hann bara að hengja upp axlaböndin og þurrka fram húðunni og síðan byrjum að keyra keppna klukkan 3, 1500 stundvíslega. Þannig að það ennþá smá séns að fara af eða þið viljið fá okkur pulsu, það til fullt af súkkulaði og krúður í, heitt gott kaffi í sjoppunni. Helgi, þú ert ekki burnout-stjóri, heldur sundlaugavörður hérna og það alveg regin misskilningur að það var nóg vatn í burnoutunum til að menn geti þrifið bílinn hjá sér. Þetta bara rétt á að vera rakið hérna svo að menn geti komið sér á stað í skóli á þess að hoppa og ekki orðin af mér. Við erum ekki einu sinni pirraður. Kemur Skjóldal á þessum gullfallega Camaro, reyndar frá Akureyri en hann ágætur samt. Og náttúrulega með hvítar felgur sem hann fékk undan Lada Sport að framann. En það má geta þess að hann með svona partasölu og á Lada Sport felgur, bara ef ykkur vantar.
það alveg fullt af power þarna, það engin vafi, hann tók þetta bara mjúkt og ljúft á stað og þannig að það verður smá pása núna, keppnin byrjaði síðan 1500 stundvíslega. Þannig það alveg pláss fyrir eina pulsu og Volkan kaffi, ég ætla að fara í kaffið allavega. Abi var hlutir, við gerum betur. Abi var hlutir, lífið ljúft, gerum því við góð. Á bílaplaninu, hann hérna uppi hjá okkur. Og ef viðkomandi getur komið og opnað símann, við getum það ekki, þá sem þetta sími sem fanns hérna úti, nokkuð bara laglegur, bara í bláu hulstri, reyndar BMW-merkja á honum, en allt í lagi. Ykkur búinn að týna símanum sínum.
shadows I create, getting crushed beneath their weight. I'm paralyzed, it's killing me. I only wish to be okay. I feel the same, but they will never see. Can you feel the heat? I'll surrender before my defeat. I guess I ran my course and now I'm obsolete. All these voices inside who I think to decide that I'm reaching out in vain. Though this empty shell is everything. Why did I have to be this way? Hiding in shadows I create, getting crushed beneath their weight. I'm paralyzed, it's killing me. I only wish to be okay. I feel the same, but they will never see. I take my shape as I'm fading away, just to stay on the wall, just to name the decay. Tired of playing someone else's part, just to feel again, feel again. I take my shape as I'm fading away, and I'm tired of playing someone else's part. Is it all in my head? Is it all in my head? Is it all competition? Is it all in my head? Is it all in my head? I think I'm starting to see. Is it all in my head? Is it all in my head? Is this just a perception? Why did I have to be this way? Hiding in shadows I create, getting crushed beneath their weight. I'm paralyzed, it's killing me. I only wish to be okay. I feel the same, but they will never see. I'm all alone. I'm all alone. Another night, another high you're chasing, another lie just to keep me hanging on a feeling I can't believe that I thought that you could change. Caught up in all the games you're playing, I can't bring myself to walk away. Play along and maybe this time everything will turn out alright. You say that you want love, but then you say it's not enough. Should've known from the start that you leave me in the dark. I'm sick of this fake love, when I'm not the one you're dreaming of, dreaming of. I'm more in love with the thought of the you I wanted than who you really are. I'm sick of this fake love, and it's tearing me apart. Why can't I find it in myself to let go? Sever the ties to the high that got me low. So scared of being alone, forcing feelings just to stay close. You say that you want love, but then you say it's not enough. Should've known from the start that you tear my world apart. I'm sick of this fake love, when I'm not the one you're dreaming of, dreaming
hjólinn sem er náttúrulega að koma hérna samvirksamlega. Það ætti að vera að byrja 11.32 og 11.36, það eru númerin á þeim. Það er Björgvin Páll og Guðmund Páll. Annar á Kawasaki og hinn á Yamaha og svo bara reynið að finna út úr þessu. Og þeir eru að byrja hérna þessa indælisgóðu keppni. Næsta par sem kemur inn upp er Viktor í vinstri braut á sínum Fury bíl. Hann er að koma hérna í rauninni Sigurður Tryggvason, Randke í hægri braut og Hrannar í vinstri braut, en við erum ennþá að bíða til því að Hlynur fari úr brautinni. Hrannar sigrar. Og hitt parið í Outlaw-flokknum, þar eru Stál-Einstein, fórenda múti Chevrolet. En þetta eru tveir harðir DS-kallar, Árni Már í hægri braut og Gunnlaugur í vinstri.
gera það sem hann vill, má fara bara niður í pitt, en þá getur hann má keyra ferðið hann vill. Þannig að Gulli sigrar þessa ferð og hann má bara fara áfram. Þá er bara að setja hann á línuna og ræsa hann. Smá aflana, þetta er gulur bíll og gulir bílir eru flottir. Hann vinnur þessa ferð. En við höfum hérna Hafstein Þorvaldsson í hægri braut og Sveinn Elíasson í hægri. Sveinn er á Corvettu. Nei. Sveinn er á Tesla maður. Báðir þessi bílar alveg haugvinna. Og þeir eru tilbúinir. Corvettan spólar og spólar, Teslan er með 4 hjóla drif og mjög vel búinn til hraðaksturs að því leyti til og segir sér áfram og sigrar þessa fyrstu ferð. Hérna höfum við í vinstri braut Birki Þór Arason á sínum Audi S3 á móti Erni Ingimarssyni á Camaro. Og þeir eru að koma sér í braut. Það er erfitt að taka svona eindrifsbíl á stað. Audín hefur það framöra, hann er fjöldrifinn. Og þeir eru mjög jafnir hérna út eftir. En Camaroinn hefur þetta og vinnur þetta 63 ára móti 7-8-5. Þetta verið mjög jafnt hjá þeim, nánast sama viðbragð hjá þeim á stað. Einar Ágústsson, Subaru STI, það er 4 hjóla drifsbíll eins og algengt er með Subaru. Á móti honum er Björn Viðar Björnsson á Camaro sem er eindrifsbíl. Þetta er
27 móti 7,5 sekúndum. Aðeins betra viðbragð í hægri braut en dugði honum ekki alveg. Kringlubötu næst. Það er verið að jafna keppendafjöldin hérna. Það er 20 keppendur, 22, þannig að það þarf að koma þessu niður í einhverja tölu sem að tölvan skilur, sem eru jú 4, 8, 16. Þannig að þeir sitja 4 hjá í fyrstu umferð og það eru þeir sem eru með bestu tímana úr tímatökum. Þeir sem eru með besta viðbragði fyrirgefið en ekki tíman, og það myndi vera Friðrik og Kristján, Eyvindur og Ásdís. En núna er búið að keyra eina umferð, þannig að þau verða komin inn í þetta núna. Það fór hérna í fyrstu ferð á í útlaugaflokknum eða outlaw-flokknum og þar sigraði Viktor og Gunnlaugur og Hlynur og Árni töpuðu þá, þannig að þeir mega ekki tapa aftur. Þannig að þó þið séu bara 4, það var eitthvað að hrjá hjá Leif í morgun, þannig að hann ákvað að telja þetta gott í dag. Þannig að það er búið að raða upp aftur í næsta riðil. Nú, halló, keppendur er vinsamlega bennur að vera tæki sín þegar þeir eru með sagt að fara þá bara tapa þeir ferð, það er óskup einfalt mál. Og þeir eiga bara að fara þegar þeir eru sagt að fara, þetta er götubílakeppni, menn eiga að vera tilbúnir, þeir þurfa ekki kælingu, þeir þurfa ekki að borða og ekki að senda SMS og það bara Facebook verður að bíða eða jafnvel þú séu hot date á Tinder. Núna ætlum við að hafa kappakstursmót og það er búið að raða hérna upp.
Halló, ég ætla að biðja keppendur að vera við bílana sína. Sá sem að raða þeim upp og segja hverjum hver á að fara í, hann finnur enga keppendur. Þannig að endilega verið þið við bílana ykkar, svo að sé hægt að segja ykkur í hvernig þið eða fara og síðan bara mega menn fara í beinu framhald af því. Til dæmis á Kristján og Hrannar þeir eiga að fara, Viktor og Halldór eiga að fara, Ásgeir og Sveinn eiga að fara, Sigurbjörg og Skjóldal eiga að fara. Svona svo ykkur séu nefndir, svo það kom ykkur ekki á óvart. Endilega biðja keppendur að vera við tækin sín svo hægt sé að jeppa þeim áfram. Þarna kemur hann. Þessi tveir eru saman í hægri braut er Viktor Árnason á sínum, ekkert á sínum, hann fekk hann að bíl bara lánaðan vegna þess að hans öndu sjálfvægt málum bílaði, samt er hann óranslítur, ég held að óranslíti bílar bíluðu nánast ekki. En hann er hérna, mættur hérna galvaniseraður á móti Halldóri, Halldór Páll Viktorsson á sínum Mustang bíl. Ég veit ekki hvort hann á hann, en hann á honum allavega. En allt í góðu lagi og Mustang vinnur í þessa verð, en hann svo sem vissi það mér þetta pressa á ljósinn, þannig að hann bara tók ljósinn alveg í nefið og sjóstartaði rétt upp á tæpa 400. Hrannar er á Audi 400 og mjög hvítum, flottur bíll. Á móti honum er Kristján Stefánsson á tappabíl og það er nú ekkert minna flottur bíl. Fyrirverandi leigubíl úr Breitlandi og breytt honum í kappakstursbíl, var einu 4 dyra og er orðinn 2 dyra, enda 2 hurða yfirdrifið nú. Kristján er grimmur ljósakall, þannig að
68 viðbragð, náttúrulega frábært. Og hérna höfum við 2 Teslur, það er Ásdís og Sveinn. Sveinn Elíasson í vinstri braut og Ásdís Kristrún Velstedt á sínum bíl í hægri. Þetta er náttúrulega eins bílar, þannig lagað. Svipar á afli og eru. Og hvað Ásdís snettar af stað sýndi mér, nær hann að halda því, þau eru alveg nýfjafnir og hún heldur því 6.50 á móti 6.60, það munaði nánast sára litlu en hún var örlítið betur á stað og sigrar. Og hérna er Sigurbjörg komin og hún á að fara á móti Skjóldal og hann mætti vera við því að við sjáum bláan Camaro á lötufelgum að framann, endilega hvetja hann til að koma hérna. Hefur skjóli galvaniseraður, þetta verður ætti að geta orðið fín keppni. Og sigrar. Sigurbjörg hafði hann reyndar á viðbragðinu en það dugði ekki til. Það munar næstu því, það munar 25 mílum á þeim út á enda sem er hellingsmunur í bári. Og þið sjáu þetta við þess að Páll er þarna á kústunum eða á moppunni sinni. Hann kom á þessari moppu hérna í morgun. Hann getur oft ferðast bara á kúst. Snillingur sem Páll er. En það er ekki skrítið að sé alltaf að taka bletti því að stór hluti af þessum bílum eru með púskerfi og það er tiltölulega kalt og púskerfi þau bara reynilega slefa. Þið sjáu það bara þegar þeir eru að taka burnout hérna. Það stendur vaskuðsan út úr pústinu og eimuðu vatni. Okkur vantar keppendur hérna í stórum stíl.
Ingi Marsson síðan fram á það að hann hefði betur meitt á vetrardekkjunum. Við höfum Sindra Snæ hérna í vinstri braut og Sandra Rún í hægri braut. Og þessi er sem sagt 2 kamarar og þykir í sig. Árni, hann vantar ekki meira vatn. Klóði sér fram úr þessu börnöfni þegar hann var búinn að baða hann þarna í sundlaug á startlínni. Það er nú ekki auðvelt, en Sindri sigrar því þessa ferð í þetta sinn. Sindri nærverugur, Sandra tapaði þessari ferð, en þau mega tapa meira. Og hérna höfum við Eyvind í hægri braut á sínum S10 Chevrolet pick-up bíl. Alveg bráðsnýður í svona kappakstursmót, svona eitraður á ljósunum alveg. Við þurftum mun meira afl Björn Viðar til þess að eiga eitthvað í hann. Því var ekki fyrir að fara í þessari ferð, en það munar ekkert svakalega á þeim í rauninni. Það er ekki nema 5 mílna hraða munur á þeim út á enda, þannig að ef Björn Viðar er með betri gúmmi og næði betra starti, þá er hann alveg keppnisfær. Núna ætti að vera hérna Hilmar Þór og Benedikt Bergmann Svavarsson sem er komið hérna á sínum kamerabíl. Og Hilmar er sennilega bara rétt ókominn, vona ég, gerir ég ráð fyrir. Endilega biðja keppendur að vera við bílana sína og þeir eru tilbúinir.
Þannig að það Hilmar Þór Bess Magnússon í hægri braut á sínum Ford Ranger bíl. Þessi Ford með mótor. Þetta bara úr einhverjum mótorhóm eða einhverju álíka, en bara að skila þessu tæki alveg glimrandi fínt áfram. Og á mótorhómi Benedikt Bergmanns Aðalsynum á sínum 128 Camaro. Henni búinn að fara margar ferðir og grunn. Undan á stað 7.37 á móti 7.80. Nei, þeir voru eiginlega bara hnífjafnar á stað. Það leiði verið einn púðan sem er hérna á milli á miðri brautinni, 3:30 púðin eins og við köllum hann, sem að tekur millitíma á brautinni og þið sjáu Pál skokka þetta þarna. Hörðustu spretthlauparar myndu roðna skömmu við að sjá þetta. Og þá erum við konur aftur að mótorhjólum. Í hægri braut Ingi Óþekktar Ormur Sigurðsson á móti Sigdóri Rúnarsyni á sínum Hayabusa. Það BMW í hægri braut og Hayabusa í vinstri. Og Páll kemur hérna lappandi tilbaka eftir ferðalag sitt fram eftir brautinni. Og þeir gera sig klára. Hægribraut sigrar þetta. Sex 61 og 6:40. Það hávaði í þessum bifhjólum. En hérna Davíð Þór í vinstri braut og Björgvin Páll í hægri. 600 Kawasaki á móti Hayabusa í vinstri. Og ekki bara Hayabusa, heldur Davíð Þór sem gott. Og Davíð Þór sem búinn að fara hérna fleiri ferðir heldur en flestir mótorhjólamenn, þannig að það enginn að fara að taka hann neitt á ljósum eða neitt svoleiðis. Hann rétt marðan, hann var rétt rúma 2 sekúndur á undan honum út á enda. En
Tryggvason og Gulli og jafnar held ég besta tíma sem hann á, hvort hann á 4:7:1:5 eða eitthvað þarna, þannig að hann er bara eins og hann á langbest. Snittar fyrir 6:12. Með Benedikt Bergmann í vinstri braut og Sigurður Francis Tryggvason í hægri. Camarón á móti Pontiac, Grár á móti Hvítum. Fyrir þá sem ekki eitthvað þessari tegundalínu, hann má ekki segja neitt tegundurólið í dag. Það er vinstribraut sem hefur þetta. Þeir hafa verið alveg nýfjafnir út á enda, 7:8:2 á móti 8:0:3. Það er bara mjög lítil munur. Sekúndur sem hefur verið þarna á milli þeirra. Komu þeir sem að töpuðu í fyrstu umferð. Það er Hlynur sem er hérna í hægri braut og Árni í vinstri braut. Þannig að sá sem tapar núna, hann má fara bara að góða samlokur og gera klárt. Tapar því aftur.
Og hérna komin Sandra Rún Ágústsdóttir í hægri braut á móti Hafsteini Þorvaldsinni í vinstri. Þeir gera sig klár hérna, Sandra Rún í hægri braut, Hafsteinn í vinstri, tilbúnir, farnir. Síðisbjörn á öllu hérna og þó að Sandra hafi verið snöggri á stað, að þá dugði það bara nokkra metra. Næsta par hérna, Birgir Þór Arason, Audi á móti Sigurbjörn. Fjórskjólandar í vinn, alveg þrælflottur Audi af vandaðri gerð á móti gömlum fiskflutningabíl úr Mosfellssveitinni. Og þau verið tilbúin. Snabbt við og gátum í hræðinni, já. Þannig að hún sigrar þessa ferð. Hún sigrar þetta. Og þá erum við konum með næsta par hérna í sem er Viktor í vinstri braut á Láns Golf sem hann fekk hérna út á planni á móti Einari Ágúst Ásmundssyni á Subaru STI. Ef ég ætti að veðja þá myndi ég bara alveg steinsleppa því. En Subaruinn er mun sigurstranglegri. En Viktor getur stimplað sig inn með það, hann allavega tók þátt í keppninni sem hann hefði ekki gert ef hann ekki fengið að lána þennan bíl. Það sem að hans kappakstursbíl bílaði hérna eitthvað í morgun, eitthvað að hrjá hann. Menn mæta þetta með gjafsnið sín og svo verður það alltaf einhvern dauðans hósuklemma eða eitthvað þaðan að ómerkilegra sem að heldur mönnum og það er Sigdór Rúnarsson í hægri og Guðmundur Páll í vinstri. Og það er meðlega að ef Guðmundur kemur þá færðu rautt. Sorry Stína eða fyrirgefðu Kristín eins og maður segir helgar. Og þannig að það er bara svona í lífið. Og hérna eru tveir aðflutningar. Þetta er Kristján Skjóldal, hann er kóngur og
hún á meiri hraða út í enda, munar 1 mílu heldur en Kristján. Þau eru bæði með mjög gott ytra, 4.71, 4.86. En kappakstursbíll á keppnishjólbörðum meira en þessna ræðu við, það bara hlus. Þó þetta sé bíll á númerum og allt það. Í vinstri braut höfum við Kristján Stefánsson á sínum Vauxhall Victor bíl og á móti Halldóri Páli á Mustang. Í tíma 5.65, gaslaus og snirtilegur á 127 mílum út í enda. Tekur þetta bara eins og hann sé að keyra út pinsur. Og þá kemur Friðrik Danielsson á móti honum með Sindri Snær. Það náttúrulega lenda hérna saman alls konar bílar. Þetta er göttubílaflokkur og það sumir eru fljótari og aðrir eru minna fljótari. Úti kemur oft þessi fljótari bílar eru kumpnari. Þeir eru háðir trakki og þeir geta farið þessum og látum. Það er reyndar ekki mjög líklegt í þriggja en síðan það er illa með verð. Það er Eymundur Jóhannsson og Hilmar Þór. Hann eru hvítur og hinn blár. Þarna er 5,3 Chevrolet mótor með blásara og intercolver á móti stór. Með 460 en hann er innan rétt bara allir þess að hrist úr þessu. Hann á flottari mótor heima og eina frætti minn, hann á ennþá flottari mótor. Og við vinstri braut sigrar Eymundur Jóhannsson. Hann sigrar en hann er svo sem vanur því hérna. Stórgóðu viðbragði báði tveir, 4.88 móti 4.87. Það gerist nú ekki betra. 1/1000 á milli þeirra á startlínunni. Hauggóðir sko. En það meira afl hjá
Eyvindi. Hvítur bíll, léttari litur. Þetta spilar allt inn í. Hérna er komin í göturhjól. Sigþór Rúnarsson, Björgvin Páll. Björgvin Páll í vinstri braut og Sigþór í hægri. 600 Kawasaki á móti Hayabusa. Eins og maðurinn sagði, vantaði hekslumunin. En hægri braut sigrar þetta. En þetta er ekki búið fyrir að búið. Nú í Outlaw-flokknum þá ættu næstir að fara saman Hlynur og Viktor og sá sem sigrar þar fer síðan í Gulla. Gulli er eini sem er ótapaður. Þannig að ef Gulli vinnur þá er hann búinn að vinna en hann getur tapað einu sinni.
Hérna spennandi keppni, 2 Kamaróar. Annar eldri og hinn yngri. Það í vinstri braut Benedikt Bergmann Svaðarsson á sínum 78 Kamarabíl á móti Birni Viðari Björnssoni. Hægribrautin sigrar og munurinn á þeim út að enda reyndar ágætur. Og þá svona nýrri bílar. Þetta virðist vera eitthvað tengt póstnúmerum. Þessi báðir eru frá Selfossi og það er rauður litur og útsölu í Bíkó. En þetta eru báðir Chevrolet bílar af tiltölulega nýlegri gerð. Camaró á móti Corvette. Og þið sáu það að hann var að reyna að taka burnout á Camarónum en eitthvað var spólvörnin að stríða honum og bara þverneitaði þessu. Þetta er svo umhverfisvænir þessi bílar og þeir neita að breyta hjólburðum í lofttegundir. En þeir eru tilbúinir. Og sigrar þetta 6:57. Og þá erum við komið með Sigurbjörgu og Svein Eliasson á Tesla, Sigurbjörg á sínum Dodge Dakota bíl. Held nú að Teslan sé eigi að hafa þetta, en þetta er ekki búið fyrir að búið. Fyrsta gír, slökka útvarpinu. Það ekkert á móti 1000 hestafla Tesla. Þannig að þó hún væri bara 1500 eftir fljótara stað þá dugir það ekki. Tesla vann. Svo náttúrulega fækkar bílunum eftir því sem að menn fara að vera slegnir út núna. Nú er að byrja að slá út þá sem eru í lúsins 3 og sem töpuðu í fyrstu umferð. En eins og ég segi, þeir þurfa að tapa tvisvar og þegar það er 20 og fullt af bílum þá náttúrulega er þetta nokkuð margar ferðir. En svo skeður þetta nokkuð rætt í restina þegar það eru mikið eftir þegar bílunum fækkar. Var þetta ekki gáfulegt? Og þarna eru 2 fjórhjóladrifnir. Sigrar þetta
7:39 móti 7:60. Og við ætlum að fá meira bílum. Tölvukerfið var aðeins að stríða okkur hérna áðan og hún ákvaði fyrir að resetta sig aftur og þurftum að færa inn nokkra færslur á vinningsmiðum til þess að raða betur upp. En þetta er allt undir kontról. Og við fáum fyrir bílar rétt strax vondraðar. Tveggja bílum staðlöfningspása hérna.
Nú, og þá er Ásgeir komið inn í hægri braut og Hafsteinn á vinstri braut. Ásdís gefur enga afslátt í viðtal eða neinu. Þetta dugur ekki til, Teslan hefur þetta og sigrar. Það er Björn Viðar, kamera, Halldór Páll á Mustang í hægri braut. Ekki hægt að lífast. Og það er kamera á undan. Teslunar eru náttúrulega, þótt þessi þungi bílar, þá eru þetta 1000 hestöfl og þeir eru náttúrulega fjórhjóladrifnir, en þeir hafa ýmislegt með sér. Þeir eru aftur tilbúnir. Og þrátt fyrir heiðarlega tilraunir þarna hjá Sindra á sínum kamerabíl að þá sigrar Teslan þetta. Subaru ST Einar Ágúst Ásmundarsson og Hilmar Þór Best Magnússon á sínum Ford Ranger bíl í hægri braut og Rangerinn hendist á stað og sigrar þetta 7.27 á móti 7.48. Davíð Þór og Ingi. Þeir eru náttúrulega báðir grimmir, þeir eru taplausir báðir. Og af því það er raðað upp eftir viðbragð en ekki tími þá verður að stíga í trínu. Það er annar að tapa og algengar.
beint í, þannig það er smá stopp, það þarf að þrífa það upp einhvern olíuflett. Eitthvað fór þarna niður, hvort þetta var á hjólinu eða hvað, ég bara við stundum konum á þetta, allavega það er þetta smá blettur sem það þarf að hreinsa upp.
8. Stjáni var aðeins og gráður hérna á stað og spólaði. Það er einhver smá hálkublettur í þar sem Stjáni spólaði og þeir vilja draga betur í þetta, þannig að þeir ætla aðeins að treffa þetta pínlítið. Nú erum við bara hingrað einhverja 2-3 mínútur eftir því. Abi var hlutir, abi ríkir betur. Abi var hlutir, abi lífið ljúft, gerir þínu í góð.
Hlynur Árnason í hægri braut og Viktor Ólafsson í vinstri. Þeir eru að fara í rauninni að keppa það hvort þeir að fá að fara í gulla. Það eru forréttindi að fá að fara í gulla. Siguraretta 5.83 á móti 6.57 og reyndar Eyvi með betra viðbragð á stað 5.1 á móti 5.7 en það breytti því ekki, Frikki með meira power, stærri mótor.
hérna enn að vinna okkur í gegnum lúsustríð og hérna er komin í Víðabraut. Ástísi á testunni sinni. Ástísi er búinn að fara alveg ansans ári marga ferður. Hann gerir lítið mistök og bara og þarna hefur hún líka bara þó nokkuð meira afl og nota það gegn Birni Viðari. Tesla í vinstri, Sveinn Iljas Iljason. Þetta er heiðarlega tilraun hjá Hilmari. Mun betra viðbragð, 4,7. Ekki 4,7, 0,47 en Teslan er mun öflugri. Elmar, hvert ert þú að fara? Það er þetta smá reikistelma, það virðist hafa komið smá leki úr hjólinu hjá Davíð áðan, en hvort það var eitthvað sem var inn í feringunni eða hvernig það var, vitum við ekki, en allavega sást þessi blettur ekki áður en hann fór í brautina, en sást eftir hann fór í brautina sjálfur.
Og hérna er komin Eyvindur í Nýsibjörg og Ásdís í hægri. Þetta er náttúrulega tveir Akureyringar sem koma hérna suður til þess að útkljá sín mál. En það er svo sem ágætt að við ekki vera með allt á heimavelli. Það er náttúrulega bara þvílík snilld að fá við hérna. Það er bara þannig. Ekki mótum úr í því. Og hérna höfum við vinstræðin á móti Sveini Vilhelmsson á þriðju í hægri. Kristján hafði ekki veggrip þarna á stað en fer 6.06. Það er samt 6.06 á 6.58 og þó hann hafi slegið það þó að samt þá er ég að fara kringum hann mjög betri tíma. Fínt viðbragð á Stjána, 4.049 eða 4.94 nákvæmlega sem er geðveikt á þennan bláan bíl. Úrslit í átlöflokki koma. Og hérna kemur Árni maður, hann ætlar að fá að pröfa auka þar, hann er búinn að vera að reyna að semja við bílinn sinn, fá hann til þess að trakka eins og hann vill. En ég hef nú trúið að pröfu eina ferð í viðbót fyrir veturinn. Þetta er síðasta keppni í sumar og það er rosalegt að fara inn í veturinn með þetta
eiga þetta hálftómu bunga 5-0 eitthvað meðum. Það eru 3 ferðir eftir í úrslitin hérna í Kötubörðarflóknum. Það er eftir að fara næst, eftir að fara Kristján og Ásdís saman og þau, hvort sem vinnur það, heldur áfram og fer í annarkvort Frikka eða Kristján. Þeir eru taplausi báðir og því að fara saman og fólk verður að fá sér tap, það er bara svoleiðis. Og þegar það er komið þá getum við keppt úrslitin. Það er komið úrslitum í Outlaw-flokknum. Þar er myndið að vera Gunni og Viktor. En við erum aðeins að bíða með þá. Það var að láta að kólna niður hérna, þannig að við þurfum að setja einsogið á eftir. Í mótorhjólunum. Í mótorhjólunum er bara úrslitaferðin eftir. Í mótorhjólunum er bara Ingi og Davíð eftir að útkljá sín mál.
Og hérna komu þeir. Í hægri braut, Friðrik Danielsson. Sem við nú að bíl. Kristján Stefánsson á Rúsa 17. Svipastór mótorar, grimmir kjáfættur. Þetta verður bara geðveikt. Getur ekki brugðið annað. Kristján Skjóldal og sá sem vinnur þar, hann fer aftur í þann sem sigrar hér. Skilur þetta ekki alveg? Og þeir læðast inn. Og það sem aldrei hefur gerst áður getur alltaf skeið aftur. Hann rann áfram hjá Freka og hann þjóftartaði því. Og Kristján tók Þarna þessa fínu gasverð 502 á þessum götubíl sem er sama á Árni er að slóst við. En þessi bíl á best held ég 480 og eitthvað ef ég man rétt. Þetta er 481 cirka bát. Þannig að þetta er hörgubíl, ekki spurning, hörgubíl. Nú Hlynur ætlar að fá að taka eina sóluferð hérna, setja skemmtunar og heilsubótar. Sama og Árni, það er náttúrulega bara að fara inn í veturinn með betri tíma. Það er bara að verða að læra á þetta allt saman endalaust. Þetta er endalaus skóli. Ekki alveg besta sem hann á, en mjög góð tími hjá Hlyn hérna og var alveg ágætur á stað. Bara alveg þrælflottur. Þeir sem eru næstu núna það er Frikki og Stjáni Skjól. Kristján Skjóldal, Friðrik Danielsson. Vinsalega ger út það hver ætlar að fara í Kristján.
Gunnarsson. En 585 er hjá Stjána Skjól, hann er ábyggilega bara mjög lukkulegur með það, hann þurfti að slá af. Gripið hjá honum ekki alveg, þarf eitthvað að setja þetta betur upp, dekka á móti traction systemi og svona slíkt. Þetta er meira power en þessi bíll hefur haft lengi, þannig að það er, hann þarf eitthvað að læra á það. En þá er það átljóðflokkurinn, hvítur bíl á móti gulum. Hrikalega flottir kappakstursbílar. Og Gulli á Brautaval. Helgi Báðurður. Gulli á Brautaval. Á móti 6.34 hjá Viktori, hann gerði alveg heiðalega tilraun stöðsett þráluðal, alveg bara frá ljósinu og upp úr. Snilldar meðferð hjá það. Og hérna erum við komin í gang. Subbarnar sem við erum viljað þrýfu, við viljum ekki sub. Sub getur bara verið þess að mann detta á hausinu eða eitthvað. Þetta eru úrslitin hérna í mótorhjólunum. Ingi sem er hérna í vinstri akkurinn er taplaus. Davíð Þór tapaði einni ferð. Við tökum svona litlu múljúbett. Við sko reyna að halda þeim í lágmarki.
tilbúið, segja þér okkar ágætu brautarstarfsmenn. Þeir ætla ekki að hitta neins vera, selja bara allt í lagi. Davíð Þór með gas. Ingi með vilja. En hans bíl stóði og Þór þurfa því að fara eina ferð í viðbót. Og þá bara í rauninni eftir úrslitin í götubílaflokknum, það að segja götukóngurinn, og það nú ekki slæmir kandidatar á ferð, Kristján Stefánsson og Friðrik Danielsson á sínum Chevrolet bílum sem ég bara skil ekki, en það alltaf leið. En nú eftir að reyndar á okkur Vauxhall. Spurning hvort að einhverjir aðri vilji fara aðra ferð, Hlynur eða Árni Már. Ekki lengið með það. Úrslitin skulu ráðum. Kristján taplaus, þannig ef hann tapar núna þá ein ferð í viðbót, bara að segja frítt í vinnur. Kristjáni Stefánsinni sem þar að leiðandi götukóngurinn þetta árið, taplaus hérna í úrslitum. Gunnlaugur Gunnlaugsson er líka taplaus í úrslitum á sínum Mustang bíl. Og þá bara eftir ein ferð í mótorhjólum.
Þetta er alveg að bresta á með þessu. Þeir eru komin inn að Davíð og Ingi. Og síðan ætlar Árni að fá að fara eina ferð allavega hana. Verður eftir svona cirka bát 17 mínútur í skúrnum þarna í pittinum þar sem er dásemdarstaður. Og þá er Árni Þór hann ætlar að fara hérna eina ferð til að skemmta okkur og skemmta sér. Nú skjóður þetta. Og fyrst að Árnimur má fara að fara þá, Hlynur líka fara að fara. Þannig við verðum í þetta fram eftir kostu.
22 keppendur og 22 bikar eða ekki. En það er nú kannski ekki alveg þannig. Ég held að þetta sé bara að vera tilbúið. Ég ætlaði nefnilega að taka, við þarf að taka myndir eitthvað. Já, þeir eru þó ekki með, ég fæ það aldrei fyrir þetta marga daga. Ég skal taka myndir, það er allt í það. Þá tekur þú myndir af þeim. Ég vil bara fá digg. Af hverju? Já, ég get gert það líka bara. Nei, hættu þessu rugli. Nei, bara þegar þeir eru konur á pallinn. Já. Jæja, allir farnir. Takk fyrir daginn. Var ekki bara gaman? Veðrið lék við okkur. Smá kuldi. En það hefur nú verið kaldara hérna á King of Street. Fyrir 2 árum var það ekki. Það var þó ekki svona seint. En bara, þetta gekk bara vel. Ég vona að allir hafi skemmt sér. Ég held við séum búin að rýna í það hver á að fá hvað hérna úr þessu. Og ef það er eitthvað ágreiningur um það, þá er kærufresturinn liðinn og það verður ekki tækt að eiga við það neitt. Ég ætla raunin að afhenda ykkur fyrst svona þessi jaðarvelun, ekki fyrst, önnur, þriðji flokkun, en ég ætla bara allir sem fá þau velun komið bara hingað upp og verði hér á meðan við afhendum öllum öðrum. Þannig að, og þá er það bara besti viðbragðstími á götuhjóli. Það var 0,487 og Davíð Þór Einarsson. Ætlar þú ekki að afhenda hana? Nei. Hvað ætlar þú þá að gera? Ég er bara að taka myndir. Takk þér. Farðu bara hérna í kring, ballinn, einhvers staðar. Og þetta er þá í allri keppninni. Besti viðbragðstími götu bíls er 0,441. Kristján Skjóldal. Þú er alltaf að svindla ljósanum. Ég var svo viss. Og besti viðbragðstími Outlaw er 0,476. Hlynur Árnason. Klikkaði skilti, nei það var dregið frá. Heiði, allir hérna. Dregið frá þetta skilabíkan. Nú besti tími götuhjóls í dag. Það er 5,66, það er Davíð Þór Einarsson. Og besti áttumstími á stórum dekki með Gunnlaugur Gunnlaugsson, 4,718. Og nú er þessi bomban, sko. Besti tími á litlum dekkjum, Ásdís Melsteð, 6,38. Við verðum bara að sætta okkur við það. Gott á okkur. Ja. Svo geta menn farið í sjómanninn úti ef þetta er ekki réttu litludekkin, sko. En þannig mældu við þetta. Þetta eru mjög lítil dekk, já. Nú þá er það besti rafmagnsbíllinn,
í dag, göttubíllinn, það er Ásdís Melsteð. Besti 4 sílindra bíllinn, Viktor Árnason. Það er bara að fara út á plan og hirtur bíllinn, sko. Alveg ábygga versta aukutæki sem ég hef spynt. Hvað býtu, hvað sagðirðu? Ábygga versta aukutæki sem ég hef spynt með fulla viðingu fyrir hann. Nú besti 4x4 er Einar Ágúst Ásmundsson. Besti 6 sílindra bíllinn er Hrannar Hrannarsson. Hann er reynda bara með 5. Er það farinn? En það er nú þannig að menn fara þá eiga þeir bara ekki að fá bikarinn. Nú besti 8 sílindra göttubíllinn Kristján Stefánsson. Þá eru svona þessi velun komin. Býtu nú við, það er aðeins smá auka. Það var þannig að Hilmar, hann er svona göttubílaþengjandi og hann hafa búinn að segja að það er ein fata á þann sem er á besta 8 sílindra göttubílnum. Sorry, hann var ákvað þetta. Gjör svo vel, þetta er fata með einhverju svona fullt af þvottaefnum. Hilmar sér að þvo bílana hjá okkur, ég er alltaf á skítugum bíl. Alltaf. Og svo er það besti viðbrakstími í göttubíl sem átt að fá þetta líka. Let's go. Og svo bara næsta árið þá þurfum við að hafa þannig að það sé eiginlega fata á alla. Það kemur að því. Er það ekki bara inn í kælskapinu þá? Jú, það hlýtur að vera. Þú ert maður að taka myndir? Já, ég tók einu og eina. Já, svo fáum við ykkur öll hérna upp á eftir. Bara, eftir megið. Já, höfðu það þannig. Og hendurnar upp í loft og svona. Þið megið fara. Í byli flestir. Maður sagði maður í fyrra á öðru orsakinn, maður með versta tíma, skítapaði og það líka byggar. Þetta er fucking fléttislegin á að bygga. Þannig að þú ert komið með formúlu. Þá er það fyrsta, annað og þriðja. Vil ég heyra hvernig þetta fór? Það var ekki að byrja því. Þá verðum við hérna alveg fram yfir kvöldmatt, sko. Þannig að í 17. til 20. sæti voru Viktor, Sigurður, Radke, Sandra og Birkir. Í 13. til 16. er Örn, Sigurbjörg, Hrannar og Benedikt Bergmann. 9. til 12. Sindri, Hafsteinn, Halldór og Einar. Í 7. og 8. Hilmar og Björn Viðar. 5. til 7. Sveinn og Eyvindur. Í 4. sæti í göttubílum Ásdís Melsteð. Og í 3. sæti Kristján Skjóldal. Yes. Og í öðru sæti götukóngurinn í fyrra, Friðrik Danielsson. Og ég hitti fyrra og í gamla daga. 10 ára aftur í tíma. Takk fyrir.
Og götukóngurinn 2024 er Kristján Stefánsson. Þessi. Og svo þetta hérna. Það er sko bara nóg af myndum. Tekur ekki aðeins framan á þá. Þetta er flott. Og í götuhjólum, þar var í 5. sæti Guðmundur Páll, í 4. sæti Björgvin Páll og 3. sæti Sigdór Páll, eða ekki þá? Sigdór Rúnarsson. Takk. Í öðru sæti Ingi Óþekktur Ormur. Er þetta í þjóðskrá eða? Já. Og í 1. sæti Davíð Þór Einarsson. Sláum ekki. Ég skal halda hann bara. Já, við höfum þennan í félagsheimili bara. Nei. Ég held honum bara. Og í útlagarnir Outlaw King, þá var í 4. sæti Árni Már. Og í 3. sæti götukóngurinn í fyrra Hlynur Árnason. Eða Outlaw King í fyrra. Í öðru sæti Viktor Hjörvarsson. Það bikar. Sko. Og útlaginn okkar Outlaw King 2024 Gunnlaugur Gunnlaugsson. Það er verið bensínum heim. Hálfa leiðina. Nei, sko, ég held þessum svo bara hérna í félagsheimilinu. Bara myndatöku byggar. Og það er F18 frá B&B til sigurverans. Og svo bara hópmynd af öllum. Hópmynd af öllum. Já. Svo er kóngamyndataka hérna á eftir. Allir. Með bílum og tækjum. Eru þið komin inn í... Og drottningar. Hvert er Kristján að fara? Jú, allir. Allir. Átti ekki að vera allir. Allir. Já, allir. Já, meira til. Þeir vildi ekkert koma, en ég á þessum að þetta er eitthvað fyrir. Nei, allir bara. Verður það bara eitthvað hérna fyrir fram
Aðeins svona þéttingur og setjast bara og... Náðu þessu, svona. Bara takk kærlega fyrir daginn og sumarið. Þetta viðbröðstíma, var hann ekki með besta viðbröðstíman þetta? Já, það ekki. Hver? Strákurinn sem hvað heitir það? Ég get bara að sé það. Já, skoða Hérna- þetta. Hann segir, ég hafði verið 4. Að því var að hluti